Ćao ljudi! I nastavljamo Starset Divisions album. Treći deo. Da. Zadnji deo. Zadnji, nažalost. Sada je na redu Trials. Gledamo spot. 2040. These trials make us who we are, who we are, we are. We're motivated by the scars that we're made of. These trials make us who we are, who we are, we are. We take up places in the dark and turn our hearts to the Yes! Revolution. From the bottom, forged in regret, I'm the silversmith. Doomsday, you had it coming, marching the streets with an iron fist. Obey, no more in silence. The steel in our hearts will be monuments. Doomsday, they'll hear the violence, will rise from the dark like Lazarus. These trials make us who we are, who we are, we are. We're motivated by the scars that we're made of. These trials make us who we are, who we are, we are. We take our places in the dark and turn our hearts to the stars. Won't be forgotten. It's written in the stars and the hieroglyphs. Sending the lion-hearted. The stones break bones, but we're venomous. These trials make us who we are, who we are, we are. We're motivated by the scars that we're made of. These trials make us who we are, who we are, we are. We take our places in the dark and turn our hearts to the stars. Calling, calling, we've come out to play. Show me a new way. Slowly, slowly, they led you astray. Away we go now into the fray. These trials make us who we are, who we are, we are. We're motivated by the scars that we're made of. These trials make us who we are, who we are, we are. We take our places in the dark and turn our hearts to the stars. O ne. Ne! Ne, crveno! O ne. O ne! O neću ovakve spotove! I'm sad now. A, brate. Ali opet, Ona Detroit Become Human, zašto? Sad, je li zašto za PC? Znači sad treba ubaciti njihove pesme u igricu. Da. Bar u PC verziju. Znači toliko ima smisla sve, poklapa se s igricom mnogo. Da. Bar heavier pesma. Ao da. Jej. Yes. Very nice. Da, to je bilo super. Znači, violine su bile ekstra također. Yes. Njegov glas, of course. Of course. Znači, mnogo se se čekalo. popravio na ovaj sad disk. Da. Mislim i live također zvuči sad odlično, to sam htjela kažem. To sam i ja htjela. Very nice. Joj,
Spot nije fair. Nije. I don't wanna. Bukvalno je sve nice bilo. Da, i onak, pa of course, sve si očekila. Kad osjećaš za androidi više nego za ljude. Da. Dobro, dakle, sljedeća pesma Waking Up. Waking up. Možda se on vejkuje sada. Možda. Sad ćemo vidjeti. Ajde. Počinjemo. 3, 4. To je mir. Is this real? 'Cause I can feel I reach into the darkness and there's nothing to hold. Try to heal, but spin my wheels. The more I try to stop this, the more I lose control. Am I just a ghost in my own machine? In a sandbox in the entropy. Some reality got a hold of me and I don't think I'll escape. Am I too attached to a memory? Stuck in my head for eternity. Am I in a dream or the in between? I don't think, 'cause I'm not waking up. Conversations with simulation. They say there's no escaping. It's a never-ending road. My salvation is lost in translation. The more I can explain it, the more I lose control. Am I just a ghost in my own machine? In a sandbox in the entropy. Some reality got a hold of me and I don't think I'll escape. Am I too attached to a memory? Stuck in my head for eternity. Am I in a dream or the in between? I don't think, 'cause I'm not waking up. Waking up, waking up, waking up. I'm not waking up, waking up, waking up, I'm not waking. The fuck? Oh my god. Taj zvuk je bio super. Oh my god. Ali šta je to bilo? What the fuck? Znači, za malo da imam panike tako. Da si čula ovo da Stvarno. A čak je podsjeća na nešto, kraj. Pa, Čekaj. podsjeća. Evo, to je intro bio također, ne? Možda. Nisam sigurna, da se ne vraćam sad. Ali da. Da. Čini mi se, moramo tekst da gledamo za pesme. Mnogo propuštamo ovako. Pa znam, Ali nije waking up, viš da... I'm not waking up. No. Ali dobro. Mislim, ova pesma je bila pretty basic. Mislim,
Da, ali opet kažem tekst, 100% Pa dobro, da, bi sigurno. značilo. Mislim, sigurno je sve povezano. Mislim, to da. I šta god je rekao, am I just a ghost in my own machine? Da, to je bilo very nice. Da. Ali bilo je... Njegov glas je pretty clear bio. Da. Nice. Ali, mislim, nije bilo nekih novo velikih tranzicija Da. i to tako. U tom pogledu, pretty basic bukvalno song. Da, ali dobra pesma. Mislim, dobro, da? I sljedeća, to jest zadnja pesma što se nas tiče, ali znamo Diving Bell, Other Worlds Than These. Oh. To je super. Oh yes. Yes! Telling yourself that you're not small. Roll yourself into a tight ball. You can't be lost if you've got a wall. You never had one yes. question. So comfortable living life's uncertain. Let me tell you about this thing. No one really knows the truth. No, not you. There are monsters in this fight. There are demons in the sea. I have seen them with my eyes. I've seen what you won't see. Pull the water from your eyes. It won't change your friendly leaves. In the end, we cannot hide. There are other worlds than these. Okay. Closed up minds are haunting seeds, so plant yourself a gallows tree. Bury your head so you won't see. The truth you hide is the truth you seek. Feeding friction in the eyes. Oh, how it grows. The roots are all shallow. Hide yourself up inside, and on it goes. Reaping from the cell you sowed. There are monsters in this fight. There are demons in the sea. I have seen them with my eyes. I've seen what you won't see. Pull the water from your eyes. It won't change your friendly leaves. In the end, we cannot hide. There are other worlds than these. Is it all an oddity? Are we flakes of empty dust spinning on a ball of rust? Maybe, but the light is ours to see. You had eyes but sold them shut, but that feeling in your gut won't fade. Is it our tragedy? Are we flashes in a rut? Going in and out, maybe. But the answers will not change, even when they're covered up. All these flashes in your gut won't fade. There are monsters in this fight. There are demons in the sea. I have seen them with my eyes. I've seen what you won't see. Pull the water from your eyes. It won't change your friendly leaves. In the end, we cannot hide. There are other worlds than Oh. No, to je bilo nice. Okay.
O, zadnja. O, nema više, sve smo čuli smo Diving Bell. Aha. Znači, ova pesma je bila ekstra. Da. Oh my god, to je bilo... Ekstra. To se čekalo. Da. Ali... Brate, čekaj sad malo. Da se slegnu utisci. Znači... Taj početak. Bam. Njegov glas ovde, znači, Super. Sve što možeš da čuješ od nas. Toliko. Wow. Da. Sad onako već žalostno, ovo nema više. Ali ova pesma, znači, To je to smo htjeli da čujemo. znači, ekstra. Ne znam šta drugo kažem. Znači, super, znači, ekstra, ja, dobro. Toliko. Ali da, pa ne znam šta da kažem. Znači, njegovo pevanje i kako može da peva i tako clear i tako heavy To je. i sve to je very nice. Yes. I bre, instrumental je bio baš dobar. Baš, znači, Da. odličan mix, sve je bilo ekstra. Transitions su bile. Da. Of course. I sad tekst, brate, tekst je 100% ono. Sigurno je nice. Let me see. Nemoj da gledaš to. There are monsters in the sky, there are demons in the sea. Brate. To sam čula. Da, pa zato sam išla to da vidim. Ono što sam čula da potvrdim da li sam dobro čula. Is this all an oddity? To je bilo isto također. Taj deo je bio super. Kao da je neki machine overlord priča onako. Da. I don't know. Kao mašina koja se budi. Kao, is this? I don't know. Ali je bilo super. Da sumiramo utiske o disku, inače. Pa o disku inače sve pohvale. Mislim, da. Opet potvrđuju da ne možeš napraviti lošu pesmu. Da. Jel su sve pesme bile dobre? Jesu. Jedino kao manu, što bi možda rekla, Dobro. je što se dosta ponavlja po neke pesme. U nekim pesmama se dosta ponavlja tekst. Pa dobro, da. Ali okej. Ali ne znamo dok ne pročitamo tekst, tako da. Mislim, dobro, da, ali ono. U Waking Up se dosta ponavljalo i Da. tu i tamo, znači ima. Ali okej, mislim, nije da mi smeta to, ali to je kao jedna mana. Da. Ali opet, kaže, možda ima smisla što se ponavlja kad pročitamo tekst. Dobro, to da, možda. Tako da ne znam. Ali Ostalo, mislim, njegov i glas smo pohvalile i sve instrumente. Da. Kao i mixing. Da. Kao to je i... bilo, brate. Kao i spotove sve, znači, vizualno. Čeka se film ili miniserija ili nešto. Da, bukvalno. Brate. Sve ukupno, mislim, ako... Ne znam da li si gledala ovo, mislim, kad nema spot, ali i ti mali detalji isto imaju smisla. Da. Brate, da. Tipa, za Waking Up je kao oko, Da. pa onda kad je... To sam zaboravila da pohvalim također. I Da, ovi koji kad je- nisu spotovi, nego kao, da. Da. Onda ovi Souls... Kako se beše čita? Solstice? Da. Tu je bilo kao... Mislim, kao sunce, pa onda se kao prvo prepolovi ili nešto tako. Da. Onda za ovo zadnje je bilo kao Other Worlds, kao jedan prvo krug, pa se onda kao podeli i tako dalje. Mislim, za svaku ima smisla i to ću pohvalim, iako je samo neka mala stvarčica, u stvari dosta pridonosi. Da, i u Perfect Machine što se pravi na kao srce. Da. To je. Anyway. Sve u svemu, ceo vibe je very nice. Znači, bukvalno kao da proživljavam film o budućnosti ili život o budućnosti. Da. Bukvalno je tako. Ima neku emociju, ima neki vibe, mood, kako hoćeš, nazovi ga. Da. Ali kad gledamo prvi, drugi, treći disk, sad prvi je kao šta i drugi je kao šta i ovo je kao budućnost baš kao.
Kad bismo Prvi je nekako dosta za... Pa i prvi i drugi su nekako dosta za Galaxy. Mislim, dobro, oni se zovu Starset, logično. Pa mislim, dobro, da. I sigurno će da ima neki pridev onako za poređenje sa Galaksijom, to ću kažem. Mislim, da, ali više A sam... ne znam sad... Mislim na to kao gde se nalaze na, liniji, znaš. Pa, to Ovo je ne baš znam. budućnost, gotovo, to je to. Da, mislim, piše 2040 i neka. Da. Ali... Pa čekaj, kako je bilo za prvi album? Koje godine bila 2000 i... Ja, ne sećam se, bilo je u neki spot u My Demons ili u Halo ili gde god, ne sećam se. Nisam vidjela spotove odavno, tako da ne znam. Mislim, svi su u budućnosti diskovi, nego. Pa da. Ne znam, svaki disk je poseban. Da. Kao da svaki disk ima svoj određeni... Kao da je svaki disk u svom svetu, onako. A Da. svi su spojeni. Da. Kao zadnja pesma, Other Worlds Than This, ali svi su kao... Bukvalno. Ne znam ni ja kako da kažem. Svaki disk za sebe ima određeni mood. Da, ili kao... Da, bukvalno to. Kao da je svaki u svom univerzumu. Da. I tipa, ako čuješ pesmu sa nekog drugog diska, znaš da je od tog diska. Jer sve pesme imaju tako neki vibe. Da. Dok kad čuješ neku pesmu od ovog diska, znaš da je nekako futuristički. Mislim, ima taj vibe. Pa da. Nekako možda ih raščlaniš, ne znam ja kako da objasnim. Da, ali možda. to je ekstra. Svakako. Nije svaki disk na isti fazon. Imaju oni svoj čar, imaju svoj način kako sviraju i pevaju sve to. Da. Ali svaka čast što može to da urade, znaš. Da, Da brate. mogu da svaki disk poseban bude. Da. Znači, Starset je, znaš da je Starset, ali su svi drugačiji. Da, to ću da kažem. Da. Što je perfekt. Svaka čast. Da. Uglavnom su diskovi, mislim, kad pogledaš druge bendove, neću sad, mislim, sigurno ima još neke koje je kao Starset. Da. Ali neću sad da globalizujem, ali ja ću da kažem, uglavnom kad gledaš druge bendove i njihove diskove, uglavnom vezuju se za neku temu. Mislim, dobro. Znaš, mislim da, ali gleda se više tekstovi, to mislim i ovdje se sigurno gleda. Mislim, svakako. Ali hoću da kažem, i instrumentalno je nekako, znaš da je drugačije. A isto. Podudara se, onako, instrumental i tekst idu jedno s drugim. Ima smisla sve. Da, isti band, isto sve, samo je drugačiji vibe, što je svaka čast. Da. Ne znam, ja nisam Svakako. čula ni jedan band da je tako. Mislim, sigurno ima, mi nismo baš toliko iskusne. Dobro, da, to ću ja kažem. Do Da. sad sve što sam čula. Da. Ali... Ne znam ni ja kako to objasnim, pokušavam. Mislim, neću ti spadnem kao sad, Starset su najbolji band ikada. Mislim- Ne kažem to. Mi ih Samo- volimo, nama su... Dobro, da. Pratimo ih od početka, kao što smo već rekli u prethodnim videima. Da. Ne Ali- pokušavam to da kažem, nego da pokušavam da kažem da su nekako Unikatni unik. su. Da. Da. Što rade to. Da. Svakako. Što znaš da su oni, ali ipak je svaki disk drugačiji. Da. To je sve. To je to. Ne znam, valjda me neko shvaćaš da to kaže. Ne, problem je... Ti znaš na što mislim. Kako će ga prevedemo, to je problem. Ali anyway. Pa ne znam sad samo... Meni je i dalje prvi disk omiljeni, brate, ne znam. Mislim, dobro, da. Zato što ima special place in my heart. Kad smo ih čuli Of prvi put. course, prvi put kad smo čuli ono. Eh, My demons! To je prvo što sam I onda čula. Carnivore i onda tako dalje. I Sve tako ostalo. Dobre stara vremena. Da. Ali da. Ali ekstra, ne znam. Stvarno ne znam šta još da dodajem uopšte. Pogotovo mora se pohvaliti što Dustinov glas je baš dosta napredovao. Baš. Pogotovo ako ideš gledaš live-ove od početka. Ako gledaš live-ove, znači... Vidi se baš. taj progres. Da. Definitivno se vidi. Da. Pohvale. Ne znam. Nadam se da me neko shvatio što sam htjela objasnim, što se tiče albuma. Pa mislim, ja znam šta je htjela kažem. Pa da, mislim, neki drugi band, nebitno koji, uglavnom nekako se vuču na isti fazon.
Ne mogu da kažem, ne znam, neću da uvredim nikog. Pa to je I ne problem. ne kažem da je loše što, znaš, nekog Pa ne, prepoznaješ jer je to na primjer, band nađe svoj zvuk i onda se drže toga. To je Da, ta i formula onda se drže koja toga. je proverena i onda se, znaš, drže se Da, određeno toga. mislim, znaš ti da je to taj band, ali isto i za Starset znaš da je to taj band, ali svaki disk je drugačiji. Da. Ne znam kako da opišem i ne znam da li će neko me shvati, ali da. Ne mislim ništa loše za bilo koji drugi band, Ne. to ću da kažem. Samo ću da kažem da je ovo baš unikatno što imaju tako. Da. Svaki put mogu da te stave u taj mood I u taj njihov svet koji je su oni, uvek koji izmislili, koji je Ne. uvek drugačiji. Da. Eto, to je fascinantno meni. Mnogo, Anyway, da ne dušimo više. I ponavljamo se mnogo, ali ne znamo kako da objasnimo. Pa da, ali nadam se da nas neko shvatio. Valjda jeste. I ko ih prati od početka isto. Da. Sigurno je primetio da nisu svi albumi isti. Ne. Prepoznaješ ti da su Starset, ali nisu svi isti. Da. Znači, Anyway. To je bilo super. da. Konačno. Sad možda slušamo sve. Yeah. I da prostudiramo malo tekstove. Da. Ali da svakako kad izađe neki live radimo i analiziramo tekst. Svakako. Dobro, da, hoćemo, sigurno. Da. Neki akustik. Ja mislim da je izašao neki akustik. Tako da to ćemo da radimo. U budućnosti. Sigurno. Da. Tako da, ovdje možete vidite ostale delove što smo odradile. Da. Mislim, prvi, drugi. Da. Nismo rekli za Diving Bell, ali to ćete da nađete negde na kanalu. Da, isto. Naradili smo već to. Da. I hvala svima koji su odgledali sva 3 dela. I to bi bilo sve za sada i vidimo u sljedećem videu. Bye. Bye.